Velkomin á þessa örkynningu Nýsköpunarmiðstöðar Íslands á SWOT-greiningunni. SWOT-greining mikið notuð aðferð á mörgum sviðum stjórnunar. SWOT stendur fyrir styrkleika, veikleika, ógnanir og tækifæri. Viðeigandi viðfangsefni greint með tilliti til fyrrnefndra þátta. Þessi greiningaraðferð nýtist á margvíslegan hátt. Til dæmis sem grunn greiningaraðferð við upphaf nýsköpunarverkefna, stefnumótunar og til greiningar á þjónustu. Greining á styrkleikum og veikleikum beint að innra skipulagi fyrirtækja og því rætt innri greiningu þegar þessi atriði skoðuð. Greining á ógnunum og tækifærum hins vegar greining á ytri þáttum og því nefnd ytri greining. Meginatriði með greiningunni að ná fram styrk verkefnisins eða viðfangsefnis til að geta haldið honum og bætt enn frekar. Veikleikar greindir til að hægt sé að bæta þá. Ógnanir greindar þannig að hægt sé að uppbreyta þær eða bregðast við þeim og tækifærin til að hægt sé að nýta þau. Útfæra má SWOT-greiningu á ýmsa vegu, en í þessu myndbandi tekin fyrir aðferð sem notuð við innri greiningu og eyðublað birt sem nota má jafnt við innri greiningu sem ytri greiningu. Innri greining. Viðfangsefnið í upphafi skilgreint og afmarkað. Valin svið sem á að greina sem tengjast viðfangsefninu. Hópur þáttakanda 4 til 5 aðilar gefa einkunn á bilinu mínus 5 til plus 5 fyrir hvert atriði sem á að meta. Eyðublöðin ekki merkt til að auka sannleiksgildi þeirra. Eyðublöðunum safnað saman og línur dregnar milli punkta fyrir hvert þáttakanda. Hópurinn sem hefur umsjón með verkefninu gefur atriðunum vægi áður en einkunnir gefnar og reiknar síðan út forgangsröðun í lokin. Við ytri greiningu sambærilegri aðferð beitt. Viðfangsefnið skilgreint og afmarkað. Valin svið sem á að greina sem tengjast viðfangsefninu. Hópur þáttakanda 4 til 8 aðilar fara í hugarflug atriði undir hverju sviði hvað varðar ógnanir og tækifæri. Hópurinn forgangsraðar ógnunum eftir áhættu og áhrifum og ræðir aðgerðir til að uppræta og eða aðlaga eftir aðstæðum. Slíkt hið sama gert með tækifærin. Þeim forgangsraðað eftir mikilvægi og umræða tekin það hvernig best sé að nýta þau. SWOT-greining tiltölulega auðveld í framkvæmd. Árangursríkast að fá utanaðkomandi sjálfstætt starfandi ráðgjafa til að aðstoða við framkvæmd flókinna verkefna á þessu sviði. Frekari upplýsingar SWOT-greiningu hægt að nálgast í útgefnu efni frá Nýsköpunarmiðstöð Íslands. Kynnið ykkur efni á sviði stjórnunar og rekstur á heimasíðu okkar www.nmi.is.